Ou te faatalofa atu i le faasausauga a Samoa i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu foi i paia ma le mamalu o le tatou atunuu i ona tulaga faalupe, o fea lava o le tafa o lenei lalolagi aemaise foi Samoa nei. Ia, ou te ofo alofa atu ma ou faatalofa atu i le tulaga aloaia. Ae ua ou manatu e avea lenei avanoa taua e momoli atu ai se finagalo ma se lagona a lenei itumalo Gagaifomauga Nu.3, paia lava lea aua Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma le mamalu i le Faletolu. Afio foi Aiga ma Sa Eseese ma le Tofa i le Tuua, ia, e momoli atu ai sa matou faamatalaga aloaia e uiga foi i ni mataupu ua lagalaga i upega o faamatalaga a o ala le mafuaalii i le faafofogaaga a Samoa. Ua ou manatu ai i le tulaga aloaia e tatau pea ona i ai se avanoa e avatu ai se faamalamalamaga o au nei o le auauna a le itumalo Gagaifomauga Nu.3 e momoli atu ai le tofa ma le faautautaga na saili i malae filofilogia na filifilia ai au e le itumalo ou te sau e fai upufai o Malo i le fala e fola i luma aua Samoa ma ona upufai ma le lauliliuina o le tamaoaiga o le atunuu. Peitai ua agiga i le ea i tulaga pei ona i ai le Tulafono Faiga Palota. Ia, ma e le toe po malae i le tulaga sa i ai le sui usufono o lenei itumalo. Na tulai ai lou sui usufono ou te faaalia le agaga tetee atu i le faatinoina o nisi o suiga o lenei Tulafono ona o le manatu e fai lava si ogaoga ma le tele o le aafiaga o lou itumalo, o ona tagatanuu uma, aemaise ai le aafiaga o le motu tele i Salafai atoa. Manatu foi o lea ua agiga i le ea nisi o saunoaga a le Taitai o le atunuu, o le Taitai foi lea o le Vaega Faaupufai, ua saunoa ai ua aumai se tulaga o le taliaina aloaia o sau faamavaega mo le Vaega Faaupufai. O le upu tautino Samoa ma lau faafofoga i lenei aso, tautala ma le faaaloalo, o le tulaga i lau faamavaega ma le Palemene po o le Vaega Faaupufai, e le o se mea e faia e au. O le tulaga lena ou te toe oo pea ia i latou o i ai le pule, o e o lo o na latou filifilia mai au ou te sau i Tiafau e fai upufai o Malo ma fai lo latou sao aua le lufilufiina ma le tautuaina o le atunuu. O le tulaga lena ina ia manino ma malamalama ina ia aua ne i punitia pe pogisa foi le finagalo o le atunuu faapea mai, o le sui usufono o Gagaifomauga Nu.3 ua faamavae aloaia ma le Pati o le HRPP o le Vaega Puipuia Aia Tatau a Tagata. O le tautinoga ma le amiotonu Samoa, ou te le i faamavae, ma ou te le faamavae foi. O le tulaga aloaia lena. Ona e i ai le talitonuga o le faatonuga na ou oo mai ai i Tiafau, ina ua maea faiga filifiliga a le Palemene i le Nofoaiga lenei, Laauli, sau e alu e tautua le tatou Vaega Faaupufai na fofoa i o tatou lima. O le tatou itumalo, o se tasi lena o matua fanau, founders o le Vaega Faaupufai lenei, atoa ai ma nisi o itumalo sa tutu faatasi ina ua filifili Samoa e omai e fai se faigamalo e tauave le atunuu i lea foi vaitau. Na lagona ai lea o lou agaga faaaloalo i le tapuaiga a le atunuu, aemaise foi le paia maualuga o le tapuai mai a lou itumalo Sa Tupua ma Sa Malietoa ma Aiga, aemaise foi le tapuaiga i le paia i Aiga ma Sa Eseese ma lau Tofa i le Tuua, o ou aiga, uo ma e masani i ou itu taulagi e tafa e fia o Samoa, o le faaaliga manino lena i le aso lenei, ina ia outou silafia ma outou iloa le mea o lo o i ai le finagalo autasi na filifilia ai au, ma o lou lagona foi lena na ou sau i Tiafau ou te saili malo, ma ou sau e vaavaai uma tulaga o a mea e talafeagai ai le tautua, pe tautua upu, pe tautua apaapa, pe tautua faatino, o fea lava e agai i ai, o le galuega lena ou te sau e fai. Ina ia manino la ma taatia i le agatonu tulaga o le aso lenei ma le faamoemoe, ua iu le Tulafono ua pasia, ma ua faamaonia foi, ae le mafai ai ona taotaomia i lalo le mafuaaga na ala ai ona ave sau fautuaga ma sau tuualalo ona o aafiaga. E le fai mo au le tofi o le itumalo. E i ai tupulaga o lalovaoa, tamafanau a le itumalo e agai mai mo le lumanai. Ae afai ae le malu lo latou lumanai i le taimi lenei, ia ona alofa lea ua valetuulima le pule na aumai, ou te sau ai e fai upufai o Malo ma ave le fautuaga a le Malo. A o le Tulafono lava ia pei ona ou taumafai e momoli se agaga, e tele ona aafiaga. Ua aafia o matou aiatatau faale-tagata, ua aafia o matou siosiomaga i o matou faasinomaga ma o matou tamaliiaga, ua aafia foi le atoaga o le faatinoga o le fuainumera ma le tauaofai o sui usufono o le Palemene o Samoa. Ina ne i matau mai ua ou sii se ta, pe ou te agai e fai se faataumatatao, leai. O le alofa moni ma le agaga moni i le faigamalo ma le Malo, e le tuutalaloaina finagalo. Afai e i ai ni Tulafono ma ni mea lelei e agai mai mo le lelei o le atunuu, ou te lagolago ma ou faaula ma ou sapo ma ou tautua. Afai foi e i ai ni Tulafono ou te matau e i ai ni aafiaga mo le atunuu atoa aemaise Salafai ma lou itumalo ma lou sui usufono, ou te le manofonofo la. Ou te le manao e oti i tua sou lagona ma sou manatu. Ae po o fea e fai i ai le mafuli o le pasia o so o se Tulafono, ae tautala aso. E faailoa foi le mea sa taoto ai le lagona o lou sui usufono i lea taimi i lea taimi, ina ia malamalama le lumanai ma le agai mai o i latou e tauavea le galuega faaauau o le tautuaina o le tatou atunuu i upufai o Malo. O le agaga lena i lenei aso, paia ma le mamalu o le au tusitala, ia ua outou faalelefulu i le lalolagi atoa, ma outou ave tala e agai i le mataupu lenei. Ae ua ou lagona, o se laolao lelei lenei e avatu ai se faamatalaga ia te au le sui usufono o le itumalo e faamanino ai tulaga uma o lo o taatia ai le tulaga o lo o tu ai lou sui usufono o Gagaifomauga Nu.3 e ala i le taatia mai o le Tulafono o Faiga Palota, e le o se Tulafono faigofie. Leaga o le Tulafono e aafia uma ai faiga filifiliga a Samoa, aua le filiina o tupetoa, sama se mago, fili se tautai, tautai se poto, e omai e tauave le lumanai o Samoa nei ma a taeao. Ia, o lau faasilasilaga lea ma le ava ma le faaaloalo tele. O le ma te le i toe feiloai ma le Afioga i le Taitai o le Malo, na o le Aso Faraile na taunuu mai ai le tusi ia te au. Le tusi la lea sa outou taua i luga o tatou upega o faamatalaga. Ia, ua oo mai le tusi ia te au le Taitai o le atunuu, o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai, ia ma lea foi ua tapenapena si au tusi e tali atu. E ava tele ma faaaloalo, ae talitonu o mea malamalama e ui i luma, e tatau ona aumai ma avatu tulaga tau tusi ina ia manino lona finagalo o aumai, ia manino foi lau tali atu, ia ona taatia lea i le agatonu, ae ma te le i toe feiloai. O se tasi o aafiaga tuga na ou agai ai lava i le Komiti ma momoli lau mau, o le mea lenei o le aveese o le aiatatau a le itumalo i tupulaga e le i fananau mai. A faapea o le faataitaiga o au ma lou au aiga uma lea matou te i Apia i le suafa o lou faaiu Polataivao, Laauli Leotea Polataivao. O lau fanau, o le fanau a lau fanau, ma e le i fananau mai o le latou faaiu lea. Tulafono lea ua sau, e le toe i ai se avanoa e alu ai se isi i se faasinomaga i Savaii. O le mea e te nofo ai ua e palota ai. Ua leai ma se avanoa e tasi e toe ave ai se aiatatau a e le i fananau mai ma lau fanau. E oo foi i lau fanau i le Tulafono lea ua sau nei, e le mafai ona toe o lau fanau e palota ia te au, leaga o lea ua resident i Apia i le mea o lo o nonofo ai. Ona i ai lea o le lagona, afai o lea ua omai lo matou aiga, tulou lou faaaoga o le suafa, tulou foi lou aiga, ua faaaoga le suafa, e leai se suafa Polataivao i inei i Faleata i le mea lea matou te nonofo ai. O le matou faasinomaga, o Fagaee, Sasina, o i ina e tatau ona oo uma i ai lou au aiga suafa Polataivao, o lea ua nonofo i Apia. A oo i le taimi o le faiga palota, foi i le mea e te sau ai e te palota ai. Seiavagana le tagata ua sau lava ma sau ai e le toe amanaia sona faasinomaga, leai sona aiga e faatali mai, ia ona faapena lea ona nofo ma palota i le mea o lo o nofo ai. A o le tasi lena mea na ou mafatia tele ai, o le le mafai lea ona toe i ai se aia a fanau ma fanau a fanau e toe foi ai i le faasinomaga. Ae na ala ona omai e nonofo i Apia, na omai e faigaluega, atinae ma aooga, a uma toe foi le tagata i le mea na sau ai. Tasi lena aafiaga taua. Aafiaga lona lua, ua fai mai le Tulafono, a oo i le aso o le palota, outou Savaii, feosofi uma i le vaa, o i Savaii. O se tulaga sili lena ona faailogalanu, aua foi o lea o le a faaee le tau i luga o tagata Savaii. Pasi, $10 le alu, $10 le sau. Vaa, $12, $12 le sau. E te le alu alu fua, e te alu ma le meaai, e te alu ma le oso o lou taimi. E 2 aso o e alu i Savaii faatoa e taunuu, alu ma le sau. O fea le paleni? O fea le paleni i le tagata lea e nofo i Faleata na ona savali atu lava i le 50 mita palota toe sau? Ae faapefea matou? E faapefea Savaii? O le isi itu ogaoga, ia, o le mea lenei sa ou liolio tele i ai, o le motu e ono ona pule. Na matou omai o 21 sui. Taimi lenei, ua aveese le isi sui. E taliagata ma fologata le mafaufau, e taliagata, e mafai ona folo le mea lea. E faapefea ona fao ua oo i itutino le mea, amata mai le Malo Tutoatasi e oo mai i le aso. A o le itu sili ona faanoanoa, ua aveese le toatasi i Savaii ae faaopoopo le fia i Apia. O fea le lelei i Apia lelei Savaii? Ia faamasino ane le atunuu, faamasino Samoa. A o nai aiaiga maioio na na ou manatu ai, e le tatau ona natia lau palota tetee. I have to raise my hand and say it. Leaga e le faigofie, e le na o au e aafia, o lau fanau, o le fanau a lau fanau, o le itumalo, o le motu uma i Salafai, lea ua aafia. Ia, ae ou te le toe tau fai atu, na ua pasi le Tulafono, ia taatia laia, silasila le atunuu po o le a le isi mea o le a fai. A o moomooga na na ou manao pea e faaleo, ina ne i te i ua taai faafala uma atu ai ma lou lagona ma ou mafatiaga o au ia lea ou te manao e faaleo, ia a o lena ua pasia le Tulafono, ia, e le toe oo i ai sou leo. E eseese Tulafono, eseese foi le faatinoga o le pasiaina o Tulafono. E i ai lava aulape i le tulaga e faatino ai pe a silasila le Vaega Faaupufai i ni mataupu ogaoga e tatau ona pasia i le tulaga aloaia. Mai lena taimi i lena taimi, sa i ai tulaga o Vaega Faaupufai i totonu o le Maota. Sa i ai le tulaga lena o le aputiputi o le Malo i le 2/3. latou te pasiaina le Tulafono. O le taimi la lenei, e le o toe i ai ni Vaega Faaupufai. Po o ai lava e faasala ese, e malo lava aua leaga o la ua tasi le Vaega i totonu o le Palemene. O le Tulafono foi lea na fai, e le i toe faia se mea faapena, ua leva ona ou fofoga o alii. Ua leva foi ona ou tautua i le 10+ tausaga o avea au ma fofoga o alii. Ou te malamalama lelei la i le tulaga lea. A o le sui usufono lava ia e mau lona faatuatua i le faavae o le Malo, o i ina lea ou te alu atu ai. O le faavae o le Malo, e leai se isi pule e te usitai i ai, o e na filifilia oe, o lou itumalo. O lea la ou te lagona le lagona o lou itumalo, e le mafai ona ou sala ese ai, tulou le va faafeagai ai ona o bylaws a le Vaega Faaupufai. O mea lava na e i totonu lava o le Vaega Faaupufai ma le liolioga. Sa tau puipui i aso na o i ai nisi Vaega Faaupufai agai le Malo. A o lau vaai i le taimi lenei, ia, faavasega ane e outou. A o lau lena mau ma lau tautinoga, e le mafai i le taimi lenei, afai o lea e faalupe matou o le Itu Agai a le HRPP, HRPP agai, ia o le faatinoga lena. Lea ua matou see uma mai ua fili ia Minisita ma Minisita Lagolago, ua le toe Minisita uma sui usufono, le toe Minisita Lagolago uma sui usufono, ae matou see uma mai la matou i le pito lea, o HRPP agai. O lou tiute lena sa faatino. Afai la ua ou laaloa ai ma soli le Tulafono o lea ua agai i le Faavae, ou te tatao i lau tautinoga na ou sau ai i le Maota. A ou vaai atu la i le mea e aafia ai lou itumalo, o latou aiatatau, o le latou saogalemu ma le latou manuia ae aafia, ou te le nofonofo la. Ou te tu muamua e puipui tagata na aumaia au, na matou omai faatu le Vaega Faaupufai. Ia te au lava ia, o le aiatatau faavaega faaupufai e gata. E i ai lona mutaaga e gata i totonu o le Vaega Faaupufai. Ae a e sau loa i totonu o le Palemene, ia ona e iloa loa lea o oe e fuafua lau faautautaga tatau e faaleo ai ou lagona i le mea. Ae le mafai ona e tuulafoaia lau Vaega Faaupufai. Ua fia ni Tulafono ua ou tetee ai Autagavaia? Na i ai se Tulafono muamua na e silasila ai? Ae le mafai ona ou taofia leaga ua uma ona ou fai atu, e tele le aafiaga o au ma lou itumalo i le Tulafono lenei. Aua a silasila mai nei ae faataunuu le Tulafono lenei a ou foi i Savaii, fea sa e i ai? O le a lau mea sa fai? O ai la e aafia? E aafia au. Ae afai lava ou te foi atu, paga lea lou itumalo, sa ou ta ma au ae ua ou le au, na o au ma le isi sui. O le mutaaga la lena aua e sili atu lou manumanu i le aiatatau a le Faavae ma le aiatatau a latou filifilia mai au, lea na ou sau faatino. O lona lava lena finagalo. O le finagalo lava lena o le Afioga i le Palemia, ae le aveesea ai lau aiatatau ou te tautala i le mea amiotonu mo le manuia o lou itumalo. Ailoga ou te agai i lena tulaga, leaga e le o au lea e usu. E leai se mea na ou alu ai e ave se Vaega Faaupufai na fofoa i lima o lou itumalo ma le isi 24 itumalo na latou faavaea le HRPP. E pei ona ou fai atu, o le itumalo lenei e 5 ia te au sui usufono ua omai e tautua le itumalo. E le mama la ia matou o le matua fanau. A matou vaavaai atu ua tau le talafeagai, e tatau ona ave le tuualalo, e tatau ona ave le faamanatu, toe tilotilo, toe vaavaai. Ae pei o le agaga, e leai sou agaga faapena. E mamao lou mafaufau ma lena mea. Pau lava lea o le mea na ou faamanino, ona ua saunoa le Taitai o le atunuu ua talia lau faamavaega. Ia o le faamalamalamaga lea ua avatu. Na ala ona ou palota i i, o le tulaga lea. Ou te le i faamavae pe ua ou sainia se tusi ou te faamavae atu ai i lau Vaega Faaupufai. Ia, e tautala ma le faaaloalo, masalo foi o lea ua agiga, sa outou faafofoga i ai, aua o lena lava ua faamatala atu e le Afioga i le Palemia lana tusi, ua talia aloaia lau faamavaega i le Vaega Faaupufai. Ae pei o le auga o le aso, o lea ua ou fai atu au, ou te le i faamavae, ou te le i fesili i o. E uma loa ona fai le tatou faatasiga lenei, Aso Gafua lea e sau nei, ou te agai ai, o la e faatalitali mai lou itumalo ma tapuai mai, ou te fesili, ou te fesili e toe aumai le latou tofa, po o le a le mea lea o le a oo i ai. Ma ou faaleo i ai ou lagona na ala ai ona ou manatu ou te tulai e faaleo le tetee e ala i le Tulafono, ia ona o aiaiga ma aafiaga o lea ua ou fai faamatala atua. Ia, ou te le fai atu, o le igoa o le Vaega Faaupufai, o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa Uma. Ia, e le o au o le Taitai o le Vaega Faaupufai. Faamasino outou po o le a le mea e tatau ona fai. Faamasino po o fea barriers, po o fea tuaoi taua e mafai ai ona tatou taunuu i se taunuuga e faamalie le Pati, ia, ma faamalie ma tagata na ala ai ona ou sau. A ou sau nei la e faamalie bylaws a le Pati, ae faapefea le finagalo o le tofa na ou sau ma au? O le a la le mea na e fai? Ua e le vaai ia tatou, ua e le manatu ia Salafai. Ia, ona a lea? Ona le taunuu lea o faamoemoega o lau tautua na ou sau e fai. Ae lafo pea ia i latou o e o taitai i le Vaega Faaupufai i lenei taimi, o le latou lena tofa e liuliu i ai. A o lea ua ou faaali manino atu e au ia le tulaga o le aiatatau moni, tu ai le mo le sui usufono faafaipule, pe a sau loa e tauave ona tofi i le agaga atoatoa na ala ai ona aumai matou. Ia, o le itu lena e ese lou faaeteete i ai, pei ona e saunoa ua tasi le Vaega Faaupufai. It's a one party state. A o le itu lena e ese le faaeteete i ai ona o le faatuatuaga lena a Samoa lea ua aumai. The trust na ala ai ona filifili le atunuu i le Paeaiga lea na uma nei, e le toe i ai se isi pati e ese atu nai lo le pati e puipuia aia tatau a tagata lea e i ai i le taimi lenei. Ina ne i valetuulima, ona le manuia lea. O le itu lena e ese lou popole ai. O le tulaga lea na e fesili ai i le soalaupule, a foi lea na ou fai atu, 4 masina o fai le soalaupulega. 4 to 5 months. O au, masalo pe faalua, faatolu, tuitui, fagufagu, momoli. E toatele ma anoanoai sui mai Samoa atoa, aemaise Savaii na agai i le Komiti, momoli le feau ma atugaluga ia. A o atugaluga ia na ou faaalia muamua atu e au, o atugaluga na o lea ou te iloa e aafia tele ai au ma le itumalo. E oo foi la i le Komiti, sa fai foi le latou fautuaga, e le natia. Na sa outou faafofoga i le aso na pasia ai le Tulafono, e toe avatu lava le isi teuteuga mulimuli ae toe tetee e lumafale. O lona uiga, ia, o le tulaga lena. O le tali la o lau fesili, tele avanoa sa aumai matou te soalaupule ai. Peitai, e uma ane lava le faamoemoe, fai lava le finagalo o le Malo. Ia lea la ua oo mai ai la i le taimi lenei, ia, o lea ua outou silasila o lea o le a faatino le Tulafono. A o petitions na aumai, Partitions Tafua, partitions ia Saleaula. Ia, na tou silasila. Tou silasila i le mea e oo i ai partitions ia ma le mea e fai i ai. A o lagona ma manatu, tofa ma le faautautaga na momoli mai e aumai se i matimati ai le Tulafono. Ia, a o lea lava ua faatino. Ia, ona ou manatu lea, o lea ua alu le Tulafono, ia o le a mataitu. A o le mea sili ma le taua, ua faaleo se lagona na ala ai ona mafua ona ou tulai. Ia, o le a le taea se tala i uso a sui usufono, o la foi e i ai le latou aiatatau, pule latou. A o au ia, ma le tautinoga a le itumalo nei, lua aiga, Sa Tupua ma Sa Malietoa, ma le faletolu e tausi tupu, e atoa i ai aiga o Samoa. O le matou tiute, o le tu, tu i matagiolo ma le vaeluaga o matagi matou te puipui ma leoleo. O fea e aga i ai mea a le Malo? Se tai 5 tausaga ma uma le faiga palota. A ia tumau le matou talitonuga, o le matou leo ma le matou sao lea, matou te omai e ave le fautuaga pe a i ai ni mea ua tau faaletonu. E masalo ai ua toatele le pati ua le toe manaomia au. Ua toatele le autau, ia, ae matou see faatuagalu ia e matou te oloolo pitovaa, ua matou oloolo malofie. E leo lava le lagona i luga o le tulaga o le faatinoga o galuega. Ae leai, o na foi futia ua sola ma aso ua alu i le falefono tuai, e faamalulu atu Samoa, o lena tou te silafia le mea ua tupu. Sa ta manumanu foi i le faavae ma le talafaasolopito, pe faapefea ona fau Samoa. Na omai ai nai toeaiina momoe ma ai le sau i le taeao ma le afiafi, ma la e tiafau e tau fau le Malo. E faapefea ona fai? Na ala ai foi ona tupu lena mea i lena taimi. Si ou foi manatu sa toe ave lau fautuaga i le faafeagaiga, pei lava ona ou fai atu, Tafatolu o le faigamalo, tausia le atunuu, pule mamalu a alii ma faipule, o le ekalesia ma le Malo. E le o gatusatusa loa le tolu lea, ia ona tatou le vaai loa lea i se saolotoga e sili ona tatou maua. Ae pei leaga o lena ua e fesili mai, ia, o nai mea foi na na tutupu foi i lena vaitau. Ae ona o le taimi lenei i le Tulafono, ia, e leai lava moo i liu o vaa i le finagalo o le Taitai o le Malo. Ia, tautala ma le faaaloalo leaga e le na o au o lea e aafia i le mataupu lenei. O ou tuaa, tuaa o ou tuaa, o le tama o lou tina ma le tama o lou tama, sa i ai uma lava, 19 faatoa amata le atunuu. Soo mai lea o lou tama, o uso o lou tama e toatolu, ia ma le toatele o nisi o lenei aiga. Ia, o le fesili lena e tatau ona e saunoa i ai i o i le Taitai o le Malo, ae le mafai ona ou tapa sona finagalo. O lona lava finagalo ma tulaga e pei ona saunoa ai o ia, ia, e taliu tele ae popoe. Ae pei ona ou fai atu, e le natia ifo i fatualavai le matou tautua. O au, o le itumalo, le aafiaga o lou aiga atoa, we are here e lagolago le faigamalo ua tusiaao i ai Samoa e omai e fau le atunuu ia lelei. So my support is still here. Ae ona o tulaga ua tulai mai, e le mafai la, o le matua alofa e tatau ona fautua atu ma avatu le fautuaga e sili ona talafeagai. A o le matua nofonofo ma le matua e le ona le mea, pau lava le mea o le fasioti. E le popole, a alu atu ai lava le faigamalo ua masofa ua masofa. A o le matua alofa ia, ia, e fautua lava i le mea e talafeagai. Well, ia te au ia, ou te talitonu o le O le polokiki a Samoa, o se polokiki e mama tele. It's a very clean politics. Leaga e tasi lava le atunuu, lea ua tatou i ai nei. E le faapea e i ai ni faa a le pati i totonu o tatou saofaiga. E tasi lava le atunuu. Ma ou te talitonu, o le agaga lena e tatau ona faatino ai le faatemokalasi faa-Samoa. Po o fea lava e agai i ai, ia ae aua ne i natia pe taotaomia se lagona e tatau ona faaali. O le mea e autasi i ai po o le a lava, ia, a la ua uma ona faaali se lagona. Ia te au ia, o la e nofonofo Samoa ma tapuai. O la foi e matua tapuai lelei le atunuu i mea uma lava nei e tutupu, e leai se mea o lilo. O latou la, e faia le faaiuga lena lea e te saunoa mai ai. E le faia e matou, e le faia e au. A finagalo Samoa e toe faafoi le atunuu i Faiga Faaupufai, toe faafoi i ai. A finagalo Samoa tatou te alualu ai ia tasi le Vaega Faaupufai, o le mea lena e fai. O le tali e aumai e le atunuu, o le tali lena. E le mafai ona ou fai atua se faamatalaga. O le finagalo o le atunuu. A o la e latou te molimau mai i mea ia e alu i le taimi lenei. You witnesses, molimau outou. Ona outou iloa lea o le mea e tatau ona fai. Ia, se i oo atu i lena taimi, aua o lea o le a fai lau tusi e tali ai le... Se i oo atu i lena taimi, ia ona e sau foi lea e avatu ni mea e maua ai ni au tupe i faasalalauga na e fai. Ia, faafetai atu i le paia ma le mamalu o le tatou au tusitala, se upu foi ua laavale, ia ma se lagona ua le tautamalii, ia malu ave i fale lo outou finagalo. Le paia e o lou itumalo, Sa Tupua ma Sa Malietoa ma Aiga, Malu i le Faletolu, aemaise foi le paia i Aiga ma Sa Eseese ma lau Tofa i le Tuopa. Ia, ou te lagona le loto maualalo ae avatu pea le agaga o le faafetai ona o la outou tapuaiga. Se taeao malama ma se taeao muamua, ia ona ou oo atu lea e faaleo manatu ma lagona i malae ma maota e gase ai le tofa sinasina a le tatou nuu, ia ma aumai foi la outou tofa i le mea e tatau ona tatou laai ai. Ae momoli atu le agaga faafetai tele i le tapuaiga mau a le tatou nuu i ona vaega eseese, aemaise foi tama ma tina faaleagaga, ia ma lo tatou itumalo atoa uma lava mai ona ao seia oo i ona iu. Faafetai le tapuai mai, maua lo outou soifua manuia. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Manuia le tapuaiga a Samoa i lenei aso. Soifua.